Pamiarsa, pandemi COVID-19 sampun ngaonang perekonomian krama Bali, utamanyane ring widang pariwisata. Situnggil pamargi antuk nangiang malih perekonomian wantah digelis nampenin panglalah COVID-19. Punika mawinan samian angga patut sagilik saguluk nglawan COVID-19, malarapan nglaksanayang prokes tur anutin pawarah pemerintah. Akehan krama Bali sane limbak ring widang pariwisata, utaminipun ring wewidangan Kuta, Seminyak, Legian, Nusa Dua miwah sane lianan wantah ngandelang pariwisata. Janten kahanan mangkin ngawesanain pisan kauripanipun. Silih tunggil tokoh masyarakat Legian, I Nyoman Rota Adi maosang, Legian rumasuk wewidangan sane ramia saking parikrama pariwisata. Legian madue akeh toko suvenir, vila miwah hotel. Nanging daweg pandemi nglimbak, janten ngawinang wewidangan Legian sepi. Toko-toko akeh sane tutup tur perekonomian nenten janten. Dane nuekang kahanan mangkin ngawinang kauripan krama rered. Krama wantah sida madolan, nanging wantah sida molihang pikolih sane nenten janten. Yadiastun bandara kabungkah ring tengahing, nanging panegara tiosan nenten nadosang kramanipun malelungan. Pariwisata kantun meweh matangi, dane taler mapangapti pariwisata digelis mawali sakadi jati mula. Tapi ini kan masalahnya di seluruh dunia. Ya. Itu yang masalah. Beda dengan waktu bom Bali ya hanya di sini, waktu ada kolera ya di sini. Itu terbatas. Memang kalaupun kita misalnya bandara dibuka misalnya sudah, tapi kan dari mana wisatawan? Iya, karena mereka masih banyak yang masih menutup pintunya untuk keluar kan. Demikian juga hotel, restoran yang besar-besar itu kasihan juga. Kalau tidak dipelihara, tidak di-maintenance, ya rusak. Rota Adi taler ngelingang krama antuk sinarengan tur sagilik saguluk nglaksanayang prokes saha nganutin pawarah saking pemerintah sajeroning nampenin pandemi COVID-19, yening pandemi sida katambekin janten perekonomian sida digelis matangi. Putu Ratna, Bali TV.